Nakasagana po iti duduprak ni Baguio Tino, iti Central ken Eastern Visayas. Iti man naman iti national news may panggap ka dito. IFM News. IFM News. IFM News. National. Domingo pa ilaing tirabi ikit naka-alerto ti Department of Social Welfare and Development tapos makasagana da iti panagdateng ti Baguio Tino iti Central ken Eastern Visayas iti panagdaulo ni Secretary Rex Gatchalian ket sinigurado ti ahensya nga umanay ti supply dagiti essential relief items ken dagiti regional warehouse ken nakasaganan ang maibunong anyaman nga oras ada dagiti family food packs ready to eat foods ken dagiti non-food items ang nakasagana para kadagiti pamilya ang mapektaran ken nagtaninayad ken dagiti evacuation centers may naig iti ito'y katuloy-tuloy iti panangitan ti financial at tulong babayan ti emergency cash transfer ti DSWD para kadagiti kakailyan ana unan ti pagtengan ken perdi ti balayda gapu kadagiti naglabas sa bagyo ken ginginet iti probinsya ti Cebu Masbate ken Capiz daytoy ti may pakita analisto ti panagresponde dagiti kameng ti DSWD ken nasabsapa ti panangted ti tulong kadagiti kakailyan ana pektaran ti bagyo kadwa dagiti LGUs ti gagam ti nasa nga ahensya a bawat buhay mahalaga ket agtultuloy ang kabinuligda ti kada pamilya a Pilipino amang tinamnama ken tulong para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez tatak, RMN.